Head inimesed, pastorid, kes siin kõik on. Minul on hea meel teid tervitada siis isadepäeva konverentsil. Me oleme kõvasti edu ajas, sest isadepäev on sel pühapäeval tulemas, aga konverentsi teeme juba praegu. Minu nimi on Hannes Ermagla, olen täna siis siin moderaatoriks teile. Meil on 3 põnevat sessiooni, mida ma tutvustan hetke pärast. Pealkiri meie konverentsil on kuidas saada isaks. Eelmine aasta, kui ma eksi, oli isa või isane. Väga intrigeeriv see aasta on kuidas saada isaks, ehk me siis tegime palju lihtsama. Kui ma selle peale korraks mõtlesin, siis minu 11-aastase pojaga on meil juba need keskustelud läbi käidud, kuidas isaks saamine siis täpselt käib. Et ma arvan, et enamus, kes siin saalis või ma võin öelda kõik, me teame seda. Ehk siis tegemist on ikkagi isa olemusega, mitte bioloogilise isaks saamisega. Ja kui ma mõtlesin selle peale siin ka hetk tagasi, siis see on minu subjektiivne arvamus. Mul on vahest selline tunne, et isa väärtus on sipa devalveerunud ja mehe väärtus on kuidagi esile kerkinud. Tähtis on olla mees, macho mees ja isa justkui oli varem vähe tähtsam. Nüüd minu subjektiivse arvamusel nagu nii oluline ei ole. Aga täna me siis räägime sellest, kes on isa, kuidas olla isa, milliseid väärtusi isa kannab, mida ühiskond ootab isat ja nii edasi. Kõigepealt, ilma pikema sissejuhatuseta, mul on hea meel meie ette paluda meie kaitseminister Urmas Reinsalu, palun tervitus sõnadeks. Aitäh! Armsad sõbrad! Kuidas saada isaks? Arvan, et kõige tähtsam on see, et poiss saab kokku tüdrukuga. Ja see valik, oma tulevase valik on kõige olulisem isaks saamisel, emaks saamisel. Ja 2 kõige olulisemat valikut, mida inimene siin ilmas langetab, tuleb omale amet välja valida ja tuleb omale see tulevane õige välja valida. Ja kummaski ei tohi mööda lasta. Meil räägitakse palju sellest, ja see on tõsine probleem, et meil on palju nii-öelda ilma kutseta inimesi, ligi 100 000 inimest, kellel ei ole konkreetset ametit, millega nad oskaks midagi teha. Kas siis peaga või kätega endale leiba teenida, on lihtsalt üldharidus või pooleli jäänud üldharidus. Ja nende inimeste arvu vähendamiseks on Euroopa programmidest riik kavatseb üsna ambitsioonikat kava, et kutsenõustamist viia läbi, nii täiskasvanutele kui koolinoortele aidata leida omale uut ametit, aidata oma annetele ja võimetele kohast ametit leida. Aga väga tähtis roll ja väga tähtis element selle teise valiku puhul on ka perenõustamine. Ja perenõustamine ja kasvatus, mis tähendab just nimelt seda, kuidas anda ka noortele nõu, kuidas oma tulevast seda õiget välja valida. Kurb on see, et meil on abielusuhteid meie ühiskonnas väga erinevate kirjude kaasaegsete peremudelite seas proportsionaalselt väga vähe. Ja see on probleem, ütleme seda avameselt välja. Mida tähendab abielu? Abielu kõlbeline mõõde, moraalne mõõde on tegelikult ikkagi praktiline tõdemus, et see on mehe ja naise liitumine teadmises, et kokku jäädakse nii heas kui halvas, üle aegade. Selleks pannakse kokku nii oma varalised suhted, võetakse ühised riskid, moodustatakse nagu ärimees Kippel ütles Tootsi pulmas ühine firma, kus kõik riskid ühiselt ära jaotatakse. Ja see, et paljud noored inimesed, tegelikult ju enamik noori inimesi selleks valmis ei ole, tähendab seda, et eeldatakse, et see koos elamine ja suhe, olgugi et on lapsi soetatud, ei pruugi olla püsiv, mitte läbi aegade või elu lõpuni. Ja ma arvan, et see on probleem. Indiviidi tasemel ei ole mitte kellelgi õigust näidata indiviidi perevalikute peale näpuga. Inimene elab oma elu ise, oma perekonda ise, aga ühiskonna tasemel me peame tunnistama, et on olemas teatud peremudelid, mida me ühiskonnana peaksime soodustama ja arendama. Ja harmooniline pereelu on nende keskne küsimus. Nii et isaks ja emaks olemist ja perekonnaks olemist hakkab noor inimene õppima loomulikult oma vanematelt, oma eeskujust. See on äärmiselt oluline aru saada ka vanemate rollist ja vanavanemate rollist. Et seda noort inimest, kes õpib, alati kõige parem õppimine ja kõige halvem kogemus omandamine on eeskuju. Teine koht on kindlasti haridussüsteemil, pere mudeli ja pereväärtuste edasi andmisel.
ja ka ühiskonnal laiemalt selle õpetamisel, kuidas oma tulevast seda õiget leida. Mitte üheks ööks, paariks kuuks, vaid selleks, et hakata isaks ja emaks lastele. Ja perekonna mõte ongi ju lapsed üles kasvatada ja näha ära oma lapselapsed. See ongi laiemalt inimese elu mõte. Ning kõik muu igapäevane argine eneseteostus ja meelelahutus on asjad selle kõrval, on asjad ka. Ja see on väga tähtis mõistmine, väga tähtis tõdemus, mida meil ühiskonnas püütakse suruda pideva meelelahutusliku või ka kommertsliku kogu elu nautleva elu mudeli ümber tahaplaanina. Ja ma arvan, et ühiskond ei tohiks sellega leppida, rahvas ei tohiks sellega leppida. See on väga oluliselt seotud rahva kestlikkusega. See on püsiv, stabiilne perekond, abielul üles ehitatud perekond on, nagu uuringud on näidanud, ta on majanduslikult kõigile osalistele, kes selle perekonda kuuluvad, kasulikum ja turvalisem. See on ka meestel, kes on püsivas suhtes ja abielus, on tervisekäitumine patuga pooleks parem, on peresuhted kvaliteetsemad. Ja see peresuhete arendamine on minu meelest üks väga keskseid ja tõsiseid probleeme tänases Eestis. Mõne aasta taguse uuringu järgi on Euroopa Liidu võrdleva uuringu järgi on eestlaste, laiemalt Eesti rahva rahulolu oma peresuhetega Euroopa Liidus kõige kehvem. Oleme üldiselt, eks ole, küllap oleme kriitikud, aga see on väga tõsine märk iseenesest. Rahulolu oma peresuhetega kõige kehvem Euroopas. Ja millest see tuleneb? Ma arvan, et see tuleneb väga paljuski selles meie hirmust elada tundeid omava inimesena. Ja oluline tunne, mis perekonda kokku liidab, meest ja naist kokku liidab, lapsi seob vanematega, on armastus. Ja selle armastuse välja näitamine. Ma arvan, et meil on emadepäev, meil on 1. juuni lastekaitsepäev, on veidike teise tähendusega, on isadepäev, mida me tähistame. Ma arvan, et see päev mõtestada seda pere rolli, ühe või teise pereliikme rolli, on just nimelt see päev, et seda armastust rohkem välja näidata. Õigem see, et loomulikult naisele tuleb iga päev aastas lilli viia, nõnda edasi, aga me oleme oma armastuses tagasihoidlikud ja see on see koht, kus oma tundeid välja näidata ja tunded seovad kokku. On väga palju majanduslikke väljakutseid, mida pere koos hoidmisele on kõik ajad esitanud. Tänane päev olid nad, ei olnud Vene ajal kergemat elu, ei olnud siin läbi aegade, on olnud see ikkagi inimese toimimine alati võitlus toimetulekuga. Aga see toimetulek ja raskused ja ka vahemaade tagant perekonna koos hoidmine on ikkagi seotud sellega, et kui väga suudetakse tunnetega üksteist kokku liita. Kõik muu on kõrvaline, kõik muu on vaid rahav. Ja kui see tuum ära kaob, tunne ära kaob, siis ei pea ka ainelistele ja päevastele raskustele muud asjaolud vastu. Ehk peaks meil olema riigis üks päev, lisaks nendele pereliikmete päevale ka ongi Eesti perekonnapäev. See võiks ka vaba päev olla ja võiks olla üks tava, et me tegelikult saame sellel päeval oma perega kokku ja pered ongi koos. Ja saavad kokku ka need pered, kes on lahku kasvanud sellel päeval. Ja see on üksteise hoidmise, üksteise leppimise päev. Ja ma arvan, et meie firmadel ja organisatsioonidel, kui me räägime personalipoliitikast, siis peresuhete küsimus on tõsine küsimus. On teatud ühiskondades, kus seda hoiab koos vaimulik dimensioon, religioosne mõõde paremini. Me oleme äärmiselt sekulaarne ühiskond ja selle koos hoidmine peaks olema väga paljuski kõigi ühiskonna osaliste roll. Kolmas sektor, sama üritus täna, riik läbi oma haridusnõustamispoliitika, meedia läbi oma meediasõnumite, et inimese elu pole siin ilmas üksnes nauding ja odavast kaubamajast asjade ostmine ja ka ettevõtted. Personalipoliitika osa meie firmades, suuremates ettevõtetes, kes seda välja jaksavad kanda, on kindlasti peaks olema ka perepoliitika. See peensõna, töö ja perele ühitamine. Et kuidas ettevõtted suudavad teha seda, et
mehi ja naisi, kes selles ettevõttes üks või teine töötab, et nad suudaksid oma perekonda koos hoida, aidata seda perekonda. No, kaitseministrina ma näen, et kaadrikaitseväelase elu on tegelikult juba oma olemuselt väga keerulisi väljakutseid pakkuv, kui on missioonid väljaspool Eestit kaadrikaitseväelastel. Teine on see, et kaadrikaitseväelase amet tähendab pidevalt ka roteerumist erinevates kaitseväe paiknemiskohtades läbi oma kutsealase karjääri. Ja loomulikult viskab see tõsiseid küsimärke selle pere suhte koos hoidmisele. Ja siis tuleb teha nõnda, et kõik ühiskonna asjaosalised toetaksid seda perekonna kokkujäämist, mitte vastupidi, viskaksid kaikad kodarasse. Nii et julgeme üksteist armastada, laiemas mõttes ligimise armastus, kitsamas, sügavamas tähenduses armastus mehe ja naise vahel. Ja julgeme öelda seda, et me tahaksime, et Eestis oleks rohkem neid perekondi, kus mees ja naine sõlmivad liidu ja jäävad heas ja halvas oma elupäevade lõpuni kokku. Ja siis on meil rohkem ka peresid, kus kasvab rohkem lapsi. Ja siis jääb meie rahvas kestma. Ja nii lihtne see mudel ongi. Aga selle kõige tõdemus on see, et me ei tohi leppida paratamatusega. Me ei tohi leppida sellega, mis raskustega, argimuredega, ka sellega, et võib-olla teinekord tundub, et kõik ümbritsev on täis ühte ümber ilmastuvast vahtu ja sellest vahust on võimatu välja sätestada seda, mis on tegelikult väärt. Ei ole nii. Me oleme oma elu peremehed. Me oleme peremehed siin maal ja me ütleme seda, mis meile meeldib ja teeme seda, mida me õigeks peame. Ilusat saabuvat isadepäeva kõigile. Aitäh! Suur aitäh, Urmas Reinsalu!